Manaʻo māʻohi, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, mahana toru. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. E aha mau nā rā te ʻohipa i tupu, ʻa ʻitehia mai e te tino pohe o teie taʻata 54 matahiti, i niʻa i tōna roʻi, tā te mau mūtoʻi torotoro atoʻa e rave nei, mai inanahi ra, i tō rātou pae māere rahi, tō te feiā e noho ra i teie tuhaʻa nō Taʻapuna haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o te veʻa nā tātou. Maʻiti rā i Rititore, 10 mahana e toe nei tupu atu ai te atoʻaraʻa mātāmua i tō rātou pae, ʻaita atu manaʻonaʻoraʻa te mau haʻapūpū pāruru ʻohipa a te hau nui, ʻia faʻaitoito te mau tepite o te matara mai i te ʻaro e te pārururaʻa te parau o te feiā ʻohipa a te hau farāni i ō tātou nei. E nō te tuatāpapa atoʻa mai te tumu parau, fāriʻi mai tātou ʻa rave ia Vanina Crolas, mono teie o te tiʻa o te tāvini huiraʻatira e horo nei i roto i teie tuhaʻa toru, ia Mereana Red Arbelo. ʻUa faʻatupu te pū ʻiritiraʻa toto nō Taʻone i tāna ʻūputa matara noa i teie mahana rāveʻa haʻamanaʻoraʻa, ʻa te faufaʻa i te pūpūraʻa i tōna toto, nō te tautururaʻa i tō taeaʻe, i tō tuahine, tā tātou mau tamariʻi, hōʻē faʻanahoraʻa tei manuia maitaʻi atoʻa i teie mahana. I tō rātou pae, e toto atoʻa nō te faʻatō i te mau uaua, ʻamo anaʻe atu ai te ʻōfaʻi i niʻa i te tāpano, e tataʻuraʻa tūʻaro māʻohi teie e faʻaineine atoʻahia nei e teie mau taureʻareʻa nō te fenua ʻEnata, faʻaineine nā roto i teie heiva e piri mai ra ia tātou i teie ʻāvaʻe i muri ia tātou. Parau mātāmua rā, teie tino pohe i ʻitehia mai i Taʻapuna inanahi atu ra, e te tuaʻane iho o teie taureʻareʻa, o teie taʻata, faʻaara atu ai ʻoia i te mau mūtoʻi farāni, tei rave i tā rātou mau tītorotororaʻa. ʻIa au te mau haʻapāpūraʻa, ʻua taparahihia ʻoia i teie taʻata, e 54 matahiti, e nō te feiā e noho ra i teie tuhaʻa, e māere rahi te ʻohipa o tei tupu. Rātou tei fārereihia atu i teie poʻipoʻi nei, Roan Potoro rāua Nicolas Rahiomai. Teie te fare tei ʻiteraʻahia te tino pohe. Hora 8 i nā pō ra tōna taeaʻe, te faʻaararaʻa a te mau mūtoʻi farāni i taua ʻohipa ra. ʻUa hitimaʻue roa te mau ʻutuāfare pihaʻi iho mai i te faʻaroʻoraʻa i teie parau peʻapeʻa mau. E te ʻohipa tā mātou faʻaroʻo ē, te manaʻo ʻo vai rave ra i te ʻohipa. Manaʻo nō rāpae vai rave ra i te ʻohipa, famille ʻo vai faʻaroʻo. Nā vai i te tahi ia? Nā tōna noa frère. Tōna frère noa i ʻite iāna, mea ra tōna frère ʻo vai fārerei iāna. ʻO mea tōna frère tāninu noa iāna, e te pāhono. ʻA mea atu ra i tōna frère ʻo vai tōna oraraʻa, i te mea nei iāna, tōna oraraʻa, ʻua pohe. ʻIa au i te mau tītorotororaʻa mātāmua, tē vai atoʻa ra te tahi mau pēpē i niʻa i te tino. ʻA tahi rā hōʻē ʻohipa mai teie te huru ʻa tupu ai Taʻapuna nei. Mea peʻapeʻa roa nō mātou ʻia faʻaroʻo anaʻe i teie parau. Mea ʻoto atoʻa nō teie taʻata nō te mea, e tamariʻi e vahine paha tāna e vaiiho mai. Mea fifi roa ʻia tupu anaʻe teie ʻohipa i roto i Taʻoearoa. I teie taime, tē uiui nei te mau mūtoʻi farāni i te mau taʻata i Taʻapuna nei, te mau hoa rave ʻohipa atoʻa nō te teitei tītoraʻa mōrī, piri i te fare toa Marina Teina. E mau rāveʻa anaʻe teie nō te ʻimi ʻoiʻoi ʻo vai te tumu o te ʻohipa ʻiʻino mau. ʻIriti anaʻe huma i teie nei tā tātou ʻapi māʻitiraʻa ʻiriti ture, ʻaore rā, māʻitiraʻa tepute. Mai te peu tei roto te mau pupu i te faʻahinaʻaroraʻa i te mau reo māʻiti nō te tītau i nā pareraʻa e toru, ʻāreʻa i tō rātou pae tei roto ia te mau pupu pāruru ʻohipa a te hau nui, terā manaʻo ē, ʻia tāhōʻē nā ʻiriti ture e toru, ʻo tē matara mai nō te tātara i tō rātou mau fifi i te fenua nei, mai teie moni faʻatuhaʻaraʻa ʻite e teie mau tamariʻi Tahiti tā tātou e tītau nei i te hoʻi mai i te fenua nei. Laina Te Toanui, Marcel Bono, te mau haʻapāpūraʻa. Te tau faʻatuhaʻaraʻa, ʻia monohia te parau o te ITR, te moni hoʻo o te oraraʻa, te ʻohipa, ʻua rau te mau tumu parau tā te mau pupu rave ʻohipa e tautoʻo tuʻutuʻu ʻore nei. Hau atu, tē tūtava nei te au pupu rave ʻohipa faʻaʻō nō te mau mūtoʻi a te hau, ʻia faʻahoʻihia mai i te fenua ʻāiʻa tā tātou mau tamariʻi māʻohi e haʻa ra i te fenua Farāni. Tei niʻa iho terā faito e 500 mau tamariʻi māʻohi tā tātou, e tiʻa nei i roto i teie tiʻaraʻa, tiʻa mau ʻāuri, e tiʻa mai ra i Farāni, ʻia hoʻi mai i tō tāua fenua. Nō te ʻāua mūtoʻi, tei niʻa iho mātou terā faito e 60, ʻaore rā 70 mau tamariʻi māʻohi, e tiʻa noa mai ra, ʻia hoʻi mai i tō tāua fenua. Mea poroʻi rā tā mātou, ʻia tuatāpapa maitaʻihia tō mātou parau, nā mua rā, te parau hoʻi rā, nō te tiʻaraʻa māʻohi i roto hoʻi tōna fenua. I tōna pae tē ani nei te ʻaupupu pāruru rave ʻohipa UNSA Éducation, ʻia ʻaifāitohia te mau ture e faʻaʻohipahia ra i te fenua Farāni, ʻia fānaʻo atoʻa tō te fenua nei. ʻIa pāruruhia i te mau rave ʻohipa nā te hau i ʻō nei, i te fenua nei, nā roto i te ʻāpeʻeraʻa i tō tātou nei mau tamariʻi, tē haere nei i te fenua Farāni nō te haʻamaitaʻi i tō rātou pūai, e ʻia fānaʻo atoʻa rātou, ʻia ʻāpeʻe atoʻahia rātou nō te hoʻi mai i te fenua ʻo rātou te pārahi nā mua aʻe. Nō te ʻaupupu pāruru rave ʻohipa Atiʻa i mua, piti noa matahiti nau tēpute tahito i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa, ʻaita tā rātou mau aniraʻa i tuatāpapa-hope-hia. E tē tītauhia ra tātou e hoʻi faʻahou e māʻiti te mau tiʻa tēpute ʻāpī nō ananahi. La décision, Tē peʻapeʻa nei au, nō te mea mai te taime a ravehia ai te faʻaotiraʻa i haʻaparari i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, mau roa atu ra te mau tāpura ʻohipa atoʻa, mai te tuatāpaparaʻa i teie nei ʻōpuaraʻa ture i niʻa i te hopeʻa o te oraraʻa, te parau nō te ʻāfata nā te mau taʻata i ʻere i tā rātou ʻohipa, e te tahi atu ā mau tumu parau. I te reo o te mau ʻaupupu pāruru rave ʻohipa, ʻua ineine hope roa rātou nō te fārerei i te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa e horo i roto nā tuhaʻa e toru nō te hatuaraʻa mātāmua, taua parau ʻāmui i niʻa i te mau tumu parau e tiʻa ʻia tuatāpapa-rū-hia i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te fenua Farāni. Fārerei mai tātou i te mea tā tātou manihini, maoti te mono teie o Meleana Arbero Reid, roto i teie hatuaraʻa mātāmua, roto i te tuhaʻa toru, nō te tāvini huiraʻatira, Vanina Korolas, ʻia ora na, māuruuru i tō tāua fārereiraʻa i teie pō. ʻIa ora na Vito, e tō te ao māʻohi, ʻia ora na i tō tātou nei fārereiraʻa. Nā tō roa e haʻapāpū ia tātou ē, ʻaita ʻoia e tiʻa mai i tō tiʻaraʻa faʻatere hau i teie pō, i niʻa rā tō tiʻaraʻa mono, e 6 miniti tā tāua e faʻataʻahia mai nō teie pō, ʻahani na. I tā ʻoe hiʻoraʻa, e ʻere mea teimaha te mau hōpoiʻa tā ʻoe e fāriʻi nei i teie mahana i roto i teie hororaʻa faʻatere hau, teie mahana, ananahi, pēneiaʻe paha e riro mai e mero ʻiriti ture, e ʻere te mea tauihaʻa nō ʻoe. ʻOia, i teie nei e parau e mea teimaha terā mau hōpoiʻa. Teie nei nā roto i te faʻanahoraʻa, e te tiʻaturiraʻa i te feiā tē rave nei te ʻohipa i pihaʻi iho iāʻu, e nehenehe e faʻananea te mau ʻohipa atoʻa, tiʻaturi pāpū ra i te feiā e ʻāpeʻe mai ra. Nehenehe tō ʻoe parau roto i terā māʻitiraʻa i te matahiti 2022 ra, roto i te hatuaraʻa mātāmua, e 600 reo nō tei faʻataʻa ia ʻoutou, te pupu e tae noa atu teie pupu a te tāpura ʻo tei tiʻahia mai na e Tūtaraʻa Tumahai, i tā ʻoutou hiʻoraʻa roto i teie hatuaraʻa mātāmua nō teie matahiti tō te hororaʻa, e tītau ra ʻoutou e tātaʻipiti tā ʻoutou nūmera. Tē tiʻaturi ra e rahi mai te mau reo e noaʻa mai i te pupu tāvini, te mea, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te ʻohipa tā tō mātou nei mau tiʻa, nā ʻaito e toru i rave ā piti matahiti teie nei, e teie nei, ʻua nuʻu te mau tāpura ʻohipa i mua, mai te tōmite tītorotororaʻa, i te pae o te mau viʻiviʻi a Tomi, te taime mātāmua roa i noaʻa mai ai i te hōʻē tiʻa nō tō tātou nei fenua, e haʻamau i teie nei tōmite tītorotororaʻa, e ʻua noaʻa atoʻa mai ia Temaataʻi i te tuʻuraʻa atu i te parau nō te faʻaravaʻiraʻa i te mau, nāhea parau na. E hiʻo atoʻa tātou te parau o Moetai Brotherson, ʻōna te peretiteni mātāmua roa nō teie nei mau tuhaʻa fenua nō te, Te Ara Moana? Nō te, nāhea parau na, te Heuʻara ʻAu. Nō Te Ara Moana. Nā Te Ara Moana. Te peretiteni mātāmua roa i noaʻa mai i te hōʻē taʻata nō tō tātou nei fenua, te hōʻē tiʻa nō tō tātou nei fenua. Vanina, nā tō ʻoe nei tāua, tē faʻaroto mai ra tāua te manaʻo o te mau ʻaupupu pāruru ʻohipa a te hau nui, te fifi tō rātou i te moni tāhinu ānei, faʻanavaʻiraʻa te parau nō te moni faʻatuhaʻaraʻa, ʻo tē ʻore ai matara atu ra, ʻahani na, e aha tā tō ʻoutou mau tēpute i rave na nō te tātara i teie nei fifi? ʻUa fārerei tō, teie hoʻi te tahi tumu parau tā Meleana i turu pāpū nei, e ʻua fārerei ʻōna e te mau pupu, nō te pāruru i te mau rave ʻohipa o tō tātou nei fenua, tē rave roa i roto i te hau farāni, e te tūtavaraʻa ʻia ʻaifāitohia mai tā tātou i faʻaroʻo nei, ʻia ʻaifāito te te tuhaʻa moni e ʻaufauhia ʻia tae i te taime te faʻatuhaʻaraʻa, i roto i tā tātou nei mau tamariʻi e rave ra i roto i te hau farāni, e te mau taʻata i rave nei i roto i te hau farāni. Vanina, ʻua faʻaroʻo-atoʻa-hia te manaʻo o te mau ʻōpupu, e nehenehe ʻa tahi rā te mau taʻua parau roa i te tiriraʻahia tō tātou nei fenua, ʻua faʻaʻite ʻē na rātou tō rātou manaʻo, nā roto ānei teie faʻanahoraʻa e piʻihia paʻi nā roto te répartition, te capitalisation, te mahana, ʻua faʻaoti te hau farāni teie faʻanahoraʻa, i te matahiti 2028, te CVR, nā roto paʻi te reo farāni, cotisation volontaire à la retraite. ʻAita rātou e māuruuru ra. ʻAita e nehenehe e māuruuru, te mea ʻaita e faito. ʻIa. E aha te rāveʻa tā ʻoe mai te peu e manaʻo mai tō tiʻa, ʻaore rā tā ʻoe, e aha te rāveʻa tā ʻoe e tītau? E tāmau pāpū i te ʻaro, ʻaita tō tātou e rāveʻa rahi roa, maoti rā, e haere e ʻaro, e ani, e aha e vaiiho, e aha paʻi, i mua noa i te hōʻē parau e ʻaita i faʻatiʻahia, e faʻaea. Haere roa, e tae roa te hopeʻa, tā Mereana ia i haʻamata, piti matahiti, hōʻē noa matahiti teie nei, e te tiʻaturi ra i te faʻaroʻo mai ra te hau farāni, te mea i te tāvini taeraʻa i niʻa i te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua, ʻua ʻaita te hau farāni? Te tāpura ʻohipa i roto i te hau farāni e te hau fenua i fifi aʻe nei. ʻUa tere maitaʻi te mau ʻohipa e te mau tauʻaraʻa parau, te mea, tē vai ra te faʻatura i roto i te hau farāni e te hau fenua. Tā uiraʻa hopeʻa Mereana, Anina, e aha te rāveʻa, ʻaore rā, e aha paʻi te mea e tūraʻi tō tāua nūnaʻa roto i teie hatuaraʻa māʻiti, hatuaraʻa nō te māʻiti ra, e māʻiti faʻahou ia ʻoutou? E aha tā ʻoe hiʻoraʻa? Parau mātāmua roa, te hōʻēraʻa ia o nā tiʻa e toru. Hōʻē pupu poritita nō ʻō nei, e hōʻē atoʻa pupu poritita i ʻō, tā ia GDR. ʻAita e ʻāmui-tahi-raʻa nō te pārahiraʻa noa. E tautoʻoraʻa nō roto mai te hōʻē pupu, e hōʻē noa taʻiraʻa reo tā tātou e faʻaroʻo i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. Te parau, te piti o te tuhaʻa, te parau atoʻa ra, te haere ra rātou e ʻōrero nō tō tātou nei fenua. E ʻōrero nō tō tātou nūnaʻa, ʻia ʻitehia mai tē vai ra tātou, ʻia te faʻahaʻamanaʻo atoʻa i te hau farāni, e ʻua tāpaʻohia tō tātou fenua i niʻa i te mau fenua o te hau ʻāmui, e haʻamanaʻo atoʻa i te hau farāni, tāna terā hopoiʻa, e arataʻi i te mau fenua atoʻa, tāna i ʻai na i muri aʻe nei, i roto i te faʻatiʻamāraʻa. Vanina Colace, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i roto i teie veʻa nā tātou. Teie atu ra iho mā te mau tāpura e horo nei i roto i teie tuhaʻa toru. Naomi Mihuraʻa, Jules Hauata, Pascal Haiti, Floss, nā reira atoʻa ia Meriana Red Arbelo, tiʻahia mai ra i teie pō e tōna mono ia Vanina Colace, ʻo tā tātou i fāriʻi iho nei. Tūʻati atoʻa mai i te ʻāfata rātio ananahi poʻipoʻi i roto i tā ʻoutou faʻanahoraʻa Tāōfai, e fāriʻi mau Carlos Natua rāua Ibrahim Ahmed Azi, i nā tiʻa e piti nō te tuhaʻa hōʻē, Tematai Le Gaec nō te tāvini huiraʻatira, tae noa atu ia James Ho nō te pupu Rassemblement National. E i niʻa atoʻa i teie parau tātou ʻua pani roa atu ai tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa tēpite. Tō tātou te tumu parau, i teie mahana ʻua faʻatupu te pū hōroʻaraʻa toto nō Tāone i tāna ʻūputa matara noa. Haʻamāramarama i te huiraʻatira i te parau nō te hōroʻaraʻa toto, nō te faʻaora i te hōʻē taʻata i roto i te fifi, turuhia e te tāʻatiraʻa pūpūraʻa toto nō te fenua nei. Hervé Marzin, Heiari Tahiata, i niʻa i te mau hōhoʻa a David Chang. Te pitiraʻa teie o te taime nō Hirinaki, i roto i tāna faʻanahoraʻa tūtia, e hōroʻa tōna toto nō te faʻaora tō taeaʻe tuahine, tē mataʻu noa ra rā i te puta nira. Nāʻu mai nei te taote iāʻu ē, ʻua ora te hōʻē taʻata i tōʻu toto ʻa piti hepetoma i teie nei. ʻUa ʻoaʻoa rahi roa ia vau. E mai te peu nō te tauturu te taʻata, tauturu anaʻe ia. I roto noa i te ārea piti hora, ʻua hau te 100 taʻata i tāpapa i te pū nō Tāone, hōʻē ā tereraʻa nō rātou ʻa tahi rā hōroʻa i tō rātou toto, e te feiā mātau. ʻAe, mātau hoʻi au, e haere mai au hōroʻa tōʻu toto e toru, maha pae mai te matahiti. Nō te aha, e aha te ture nei iā ʻoe? E hōroʻa na ʻoe te toto, e hōroʻa ʻoe te ora. te reira noa. Parau mau mahana, mataʻu riʻi nō te haere mai, nō reira, te mahana ʻaita. Nō tauturu, nō reira māua haere mai, māua tō taʻata, nō tauturu parau feiā i te toto. Tō niʻa Facebook, tō māua ʻite ra terā pae parau e haere mai e hōroʻa tō toto, nō reira māua haere mai. I ʻō, e fea tā ʻoutou e fāʻi? Hōʻē noa pūtē. Et on va lui prendre 420 millilitres. Tē ʻī ra hoʻi te mau fāriʻi toto e hōpoihia i te piha hiʻopoʻaraʻa nō te haʻapāpū e ʻaita ānei e tirotiro maʻi i roto. E ʻia oti, e ueuehia i roto i teie mau mātini, nō te faʻataʻa o nā rapu faʻaora e toru, te pārāma, te toropuru tea, e te toropuru ʻura. ʻIa haʻapaʻari anaʻe i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa, e tāpeʻa te pārāma hōʻē matahiti, te toropuru tea e hitu mahana, e te toropuru ʻura 42 mahana. I ʻō nei, e fāriʻi-noa-hia te mau taʻata i raro mai i te 65 matahiti, ʻua hau tō rātou faito teiaha i te 50 kiro, e ʻeiaha rā ʻo rātou tei tupu-ʻē-hia ana i te maʻi maoro. Te mau taʻata e hōroʻa nei i tō rātou toto, mea nā roto i te manaʻo tae, mea tāmoni ʻore, ʻeiaha e haʻamāuʻa, e ʻiriti noa mātou i te faito e rava ai. E 6000 rahiraʻa taʻata e fāriʻihia nei e te pū hōroʻa toto nō Taʻaone i te matahiti hōʻē. I te hōʻē noa pūtē toto, e toru taʻata tē nehenehe e ora mai. Uratea nō te hiva, nō ʻite, e nō te tuaparau ninihi. Te fetiʻa ia i fānaʻohia mai tō tātou rahua hīmene ra John Laughlin Gabilou. Tā tātou i mātaro mai te hau i te 40 tiʻahapa matahiti tōna hīmene-noa-raʻa. I nā pō ra, ʻua hinaʻaro te tiʻa o te hau nui e haʻamanaʻo te parau o te rahuʻa, tōna itoito, tōna ʻite, te ʻaravihi, te hīmene hau atu, tōna faʻatianianiraʻa i tō tātou parau nā te ara, nā reira, i roto ia Pātitifa nō John Gabilou e tōna ʻutuāfare, ʻua riro teie haʻafetiʻaraʻa ei tāpaʻo faʻaturaraʻa te ʻohipa tāna i rohi mai nō tātou. Teie mai tōna mau manaʻo tei uiui atu i nā pō ra e Marcel Bruno. ʻO tapu te ʻāʻau. E ʻoaʻoa atoʻa vau te ʻohipa tāʻu i rave nō tōʻu fenua. Nō te mea te vāhi tāʻu e haere, ʻo Tahiti hoʻi tō roto, tō roto tōʻu roro. Teie paʻi tataʻuraʻa Eurovision. Tē hīmene ra vau nō te hau farāni, mea tōʻu feruriraʻa, tōʻu māfatu tei Tahiti. Terā noa, ʻua here au ia ʻoutou, ʻoutou terā e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru i te Atua. ʻOia, John, ʻua haere atoʻa mātou ia ʻoe na. Tūʻaro i teie nei, e teie nei tuʻeraʻa pōpō ʻāuʻa nō Oteania. ʻUa faʻaau tō tātou mau ʻaito nō Tahiti i te fenua Papua, 1 e 1, ʻua ʻaifaito te taʻi ʻō muri mai 90 miniti tuʻeraʻa. Tei pāpū e faʻaau tātou i te fenua Fiti, ʻoia teie e mau nei te tiʻaraʻa mātāmua i roto i teie nei pupu tā rāua, te auraʻa rā nō Tahiti, tei tauhia ia e upoʻotiʻa mai i mua ia Fiti, nō te faʻaau atu i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. E i te pō, muri noa mai tā ʻoutou veʻa reo farāni, e fānaʻo mai ʻoutou te tahi hōhoʻa i niʻa i te parau o tō tātou purotu ia Mareva Georges, te tuʻitoro nā te ara, te riro ei hiʻoraʻa nā tā tātou mau tamariʻi tamāhine, tōna haviti e tōna ʻāʻau hōroʻa atoʻa nō te tautururaʻa i tō tātou nūnaʻa, tā tātou mau tamariʻi, maoti teie nei faʻanahoraʻa tāna i taʻitaʻi roa mai mai te fenua Marite i ō tātou nei, Margaret Place, teie mai rā, hōmai te tahi tuhaʻa. Et chacune de ses sorties dans les rues de Papeete ne passe jamais inaperçue. Être Miss en Polynésie, c'est être bien plus qu'une reine de beauté. C'est aussi un statut à vie et le serment de s'engager dans un combat. Mareva Georges l'incarne au sein d'une fondation. Elle se fait marraine des femmes et aussi des enfants victimes de violences avec un programme de prévention dans deux lycées. Ici, les élèves bénéficient de l'accompagnement. Terā, i te pō ʻoutou e fānaʻo mai tātou i teie nei hōhoʻa, i niʻa i teie nei purotu nā tātou ia Mareva Georges, i roto i tā ʻoutou faʻanahoraʻa, Pātitifa. Hau tātou hōmai, taʻa ʻē ana atu e hiʻo mai na tātou te parau o teie nei mau toa nō te fenua ʻEnata e faʻaineine nei rātou nō teie nei heiva tūʻaro māʻohi, tei tārenahia i te ʻāua nō Paʻofaʻi, te 13 i te 14 nō Tiurai i muri nei, te pae hoʻi ra nō te amoraʻa ʻōfaʻi, tei pāpū, rave rahi ʻāuʻa tō rātou faʻaineine-noa-raʻa mai rātou, teie mai rā tō rātou parau tātarahia mai, Heiari Tahiata rāua Marcel Bono. 113 kiro. ʻA tahi nei ʻo Cédric ʻa amo ai hōʻē ʻōfaʻi teiaha mai teie te huru. Nō te fenua ʻEnata mai ʻoia, e ʻua manaʻo e haere mai e tāmata i teie tūʻaro. C'est un sport. ʻIa ʻite mai ʻoe. Mea au roa nā ʻoe e hiʻo i te mau ʻaito i amo i te mau ʻōfaʻi rarahi. Des gros cailloux. E nā te mau ʻaito iho ā te tūʻaro. E ʻānoʻihia te pūai e te vitiviti. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie, e ʻere te ʻohipa haʻuti. Nā reira atoʻa tōna hoa ʻo Kevin tē haʻamata ʻāpī nei. I te pae ʻEnata mā, e ʻere teie i te ʻāuʻa taofe nā rātou. Bon, je suis pas très fort, mais bon. E ʻere vau i te mea pūai roa, terā rā. L'objectif, c'est de... ʻIa tae te ʻōfaʻi i niʻa i te pou fifi. Une fois levé, c'est bon. Terā te fā. Si on n'est pas un bon temps, bon, c'est pas très grave, au moins on l'a fait. Tē faʻaineine ra rāua nā muri iā Pino Teapehu, ʻaito tuiroʻo i roto i teie tūʻaro. Nāna e hōroʻa nei i te mau arataʻiraʻa, ʻia maraʻa tō rāua faito ʻaravihi. Te ʻaravihi ra, te amo teiaha ra, e ʻua pāpū atoʻa ra, te haere pāpū ra te amoraʻa. E terā tāʻu ʻaravihi ʻoe. E, pāpū au e nehenehe te tiʻaturi ʻaro, tāmau feiā nō rāpae. Terā feiā nō rāpae, ʻo rātou ia, ʻo Aotearoa mā. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, e piti rē tā rātou i haru i niʻa iā Tahiti. Tē tiʻaturi nei te mau māʻona nō te fenua nei, e hoʻi mai teie mau tiʻaraʻa ʻaito i tō Tahiti. Fā, ʻia ʻuʻana ā tā tātou tūʻaro, e pēnei e ʻite tātou roto drapeau, nō te. Poʻa taʻamotu. Ua, drapeau poʻa taʻamotu, e tē vai paʻi drapeau ʻaito taʻoto noa ra, mai tā tātou parau noa ra. Nā roto e parau i tō tātou nūnaʻa, e, haere mai paʻi, haere mai tō pae amo tō fai. Tau mahana noa e toe ra nō te faʻaineine maitaʻi nō te Heiva, e tāmau ā te mau faʻaineineraʻa i Fareʻute i te mau mahana piti atoʻa, mai te peu tē ʻanaʻanatae ra te manaʻo, ʻa haere atu e tāmata, e fāriʻi poupouhia mai ʻoutou. ʻAita atu ia parau i te mau ʻaito tā tātou, te faʻaitoitoraʻa hoʻi ia, ia rātou, terā i niʻa i te parau tātou poni ana atu i tā tātou ea, e te mea te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou i te pō, te māere rahi ia, nō teie nei huiraʻatira e noho ra i te ʻāpuna tāpuri noa mai i te nohoraʻa o te tino pohe o teie nei taʻata ʻo tē ʻitehia mai, e tōna iho atoʻa nei. Tōna pae, tē tāmau atoʻa ra te mau tītorotororaʻa, te mau mūtoʻi farāni. Terā hoʻi mau hope roa, teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ā i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ʻō ʻoutou nā, i tātou e parau i tātou, ʻia maitaʻi noa ʻoutou e tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi. Pārahi ana rā. Haere atu ai. Retrouvez ce programme en replay.